Komitetu Międzyzakładowego Kamińskiej Solidarności Parę Świętej Pamięci pana Jerzego Chałbinkę oraz jego małżonkę, przewodniczącą uzdrowiskowej struktur Solidarności, panią Grażynę Żywaczewską-Chałbinkę. Wieczny odpoczynek raczy dać Panie, a światłość Jego i stanie na nich świecić. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Dziękuję bardzo. Tak jak powiedzieliśmy na początku, nasze dzisiejsze spotkanie, właśnie ten dzień szczególny, dzień 35. rocznicy wprowadzenia stanu wojennego, poświęcone będzie temu okresowi, temu trudnemu okresowi wojennej historii Polski tu w Kamieniu Pomorskim. Stąd ogromna radość, iż tak licznie przybyli do nas świadkowie historii tamtych czasów. Raz jeszcze podkreślę, że cieszymy się z obecności pana Stefana Leszczuka, kamieńskiego więźnia sumienia, ale także państwa, ludzi pierwszej Solidarności. Proszę państwa, badania nad latami 80. w Kamieniu Pomorskim są dosyć skomplikowane i w zasadzie można powiedzieć opierają się na relacjach świadków historii, bowiem baza źródłowa, która do tego okresu się zachowała, mam tu na myśli materiały po bazach administracyjnych, czyli materiały Urzędu Miasta i Gminy w Kamieniu Pomorskim, a także po strukturach partyjnych Komitetu Miejsko-Gminnego, nie odpowiadają na szereg pytań. Materiały, które zachowały się w Instytucie Pamięci Narodowej, również po kwerendzie przeprowadzonej dotyczącej tego zagadnienia, również ta ilość pytań narasta. Na początku chciałbym przeczytać Państwu taką krótką notatkę dotyczącą tego roku 1981 i po jej odczytaniu chciałbym oddać Państwu głos. Rok 1981 był kolejnym, w którym napięta sytuacja polityczno-gospodarcza wyraźnie o sobie przypominała. Kamień Pomorski znajdował się na uboczu wydarzeń, jakie rozgrywały się w większych ośrodkach. Małomiasteczkowa rzeczywistość odbiegała od tej z dużych miast. Codzienność stanu wojennego dawała się jednak we znaki także i u nas. Najważniejszym aspektem powstałej w roku 1980 działalności istniejącej w mieście Solidarnościowej Międzyzakładowej Komisji Robotniczej stała się troska o sprawy bytowe mieszkańców, którzy zwracali się do związku ze swymi problemami. Skład tej Międzyzakładowej Komisji Robotniczej w roku 80 to przewodniczący pan Stefan Francuz, który niestety nie mógł przybyć na dzisiejsze spotkanie z powodu wcześniej zaplanowanego wyjazdu. Jego następcą został wkrótce świętej pamięci pan Stanisław Jurga, którego wspominaliśmy. Witamy wśród nas, witaliśmy już panią Marię Nowak, zastępcę przewodniczącego MKR oraz członkowie pani Wicela Synowiec, pan Stefan Jędrzejewski, pani Zofia Blaszkiewicz, pan Jerzy Chałbinka oraz pan Krzysztof Mądry. Rok 1981 to karuzela kadrowa w kamieńskim ratuszu, ale także w komitecie. W pierwszej połowie roku 1981 ze stanowiska naczelnika Kamienia Pomorskiego zrezygnował Eugeniusz Wołejsza. Powołanie następcy nie odbyło się jednak tak jak w dotychczasowy sposób. Zespół porozumiewawczy partii stronnictw politycznych, PZPR i jej satelici Zjednoczone Stronnictwo Ludowe oraz Stronnictwo Demokratyczne zaproponował kandydata, wobec którego swoje zastrzeżenia wysunęła Solidarność. Ostatecznie nowym, piątym z kolei po wprowadzeniu tego stanowiska w 1973 roku naczelnikiem miasta i gminy Kamień Pomorski został Ludwik Węgrzyn, dotychczasowy zastępca Wołejszy. Zmiany miały miejsce także w komitecie. W roku 1982 Bogusława Kwapisza zastąpił Zbigniew Jurkiewicz, a po swym awansie do Szczecina został zastąpiony przez Lecha Andruszkiewicza. Najbardziej dotkliwe dla mieszkańców stały się jednak dające wyraźnie we znaki braki do zaopatrzenia. Zarzuty ukrywania towarów, czyli nieuzasadnionego zamykania placówek handlowych kierowano pod adresem przedsiębiorstw odpowiedzialnych za zaopatrzenie. Kamieńskie placówki handlowe nie były w stanie zaopatrzyć mieszkańców. Problemy handlu nie ominęły także i naszego miasta. Kronikarz miejski, który w 1981 roku tak pisał o sklepach pełnych spięć, kłótni i awantur. Skromniej niż dotychczas przebiegała Wielkanoc 1981 roku na mocy decyzji
wojewody szczecińskiego wydanej przed świętami na jedną osobę przysługiwał kilogram mąki i ćwierć kost masła. Kolejki topiły się w krajobraz miejski. Pod sklepami pojawiały się już o 4 rano, zwłaszcza w czwartki i piątki. Sytuacja pogorszyła się w lipcu. Zaopatrzenie w chleb, mleko czy mąkę nie pokrywało dostaw kartkowych, nie wspominając o rzeczywistym zaopatrzeniu. Zaopatrzenie rynku w artykuły przemysłowe było o połowę niższe od pożądanego. W tym asortymencie sytuacja najdłużej przedstawiała się ze środkami czystości, których miało brakować aż 90%. Wydarzenia 13 grudnia zostały przyjęte w Kamieniu, jak czytamy w kronice miasta i gminy Kamień Pomorski. To jest takie źródło oficjalne i w zasadzie jedyne, gdzie się wprost mówi o tym, jak to miało wyglądać. Pisze tam autor tej kroniki, również to jest związane wcześniej z aparatem, iż wydarzenia te przebiegały w cudzysłowie w atmosferze powagi i spokoju. W mieście, jak pisał autor kroniki, panował spokój, ład i porządek. Przy urzędzie miasta i gminy rozpoczął działalność komisarz wojskowy będący delegatem w Wronu. I pisze tenże kronikarz, ingerujący, tu zacytuję, ingerujący skutecznie w szereg spraw, załatwiając je szybko, sprawnie metodami dyscypliny wojskowej. Ten język też jest specyficzny charakterystyczny dla ówczesnych czasów. Autor kroniki nie uznał jednak za stosowne wspomnieć o osobach, z oczywistych względów wspomnieć o osobach, które pozbawione zostały wolności. Kamieńscy więźniowie sumienia i bohaterowie tamtego czasu to Ryszard Nachumeniuk, Jerzy Hołbinka i Stefan Oleszczuk. Pierwszy z nich został internowany już w dniu ogłoszenia stanu wojennego. Posądzony o to, iż, cytuję, może podjąć działalność skierowaną przeciwko interesom politycznym PRL i powodującą zakłócenia w gospodarce narodowej. Nachumeniuk niemal rok przebywał w powodach odosobnienia w Goleniowie i Wierzchowie Pomorskim. Jerzego Hołbinkę oskarżono o to, iż 14 grudnia 1981 roku jako sekretarz Kamieńskiej Solidarności, mimo zawieszenia działalności tego związku, zgodnie z dekretem o stanie wojennym, nie odstąpił od udziału w działalności związkowej, kolportując, tu zacytuję, po zakładach pracy prasę w postaci tygodników Solidarność i Jedność, a nadto rozpowszechniał ulotki w postaci odezwy Międzyzakładowego Komitetu Strajkowego Stoczni Szczecińskiej, nawołującej do niezwłocznego stawiania się w zakładach pracy wszystkich członków Związku NSZZ Solidarność dla natychmiastowego i zdecydowanego działania. Koniec cudzysłowu. 15 stycznia 1982 roku Jerzy Hołbinka został skazany przez Sąd Wojewódzki w Szczecinie na rok pozbawienia wolności z zawieszeniem na 2 lata. Na skutek rewizji wniesionej przez prokuraturę Sąd Najwyższy uchylił orzeczenie o warunkowym zawieszeniu kary. Stefan Oleszczuk został zaś oskarżony o to, że 15 grudnia 1981 roku w Kamieniu Pomorskim jako człowiek NSZZ Solidarność nie odstąpił od działalności związkowej, pobierał i kolportował ulotki w postaci odezwy MKS NSZZ Solidarność oraz Komitetu Strajkowego Stoczni Szczecińskiej im. Kowarskiego, nawołując do niezwłocznego stawienia się w zakładach pracy członków związku celem natychmiastowego i zdecydowanego działania. Była to taka formułka powtórzona w przypadku pana Jerzego Hołbinki i w przypadku pana Stefana Oleszczuka. 20 lutego 1982 roku został skazany wyrokiem Sądu Wojewódzkiego w Szczecinie na rok i 6 miesięcy pozbawienia wolności z zawieszeniem na 4 lata. Jednocześnie sąd zobowiązał oskarżonego do wykonania 20 godzin pracy na cele społeczne wskazane przez Urząd Miasta i Gminy w Kamieniu Pomorskim w terminie 3 miesięcy od uprawomocnienia się wyroku. W wyniku rewizji wniesionej przez prokuraturę Sąd Najwyższy uchylił orzeczenie o warunkowym zawieszeniu. Tyle te oficjalne źródła, ale Państwo mają obraz tych wydarzeń w pamięci. Stan wojenny zawieszony został 31 grudnia 1982 roku, a ostatecznie zakończył się 22 lipca roku 1983. Ja sam przyszedłem na świat 4 miesiące po tych wydarzeniach, stąd dziś głos będzie należał do Państwa.